Mcimbimasuen ityough ka mbi wase sha sule hulan, kpa ka hange hange u veren ishima tsung, zum u u lu eren tom a mbi yô, sha er mbi a na zayol hen haregh, shin sha imendenev, kua ior mba ve lu suen mbi la ga yô. Shighe u lu eren tom a mcimbimasuen ityough ne yô, ver ishima man kura atindi ne nahan. U hiihii yô, vande ôron ngeren u sha ikpe shin ikpa i icigh-ki-suen ityough la, sha er u fa er u kar vea lu sha inja, shi u fa we ki a inja her, man shi u fa hen pe mba ve er ki la ve lu yô. U sha uhar, er tom a mcimbimasuen ityough ma gba tom u gomenti u vesen u a nengen sha kwaghyan man mcimbim hen Nigeria, a lumun a mbi la tseegh. U sha utar, hua ikav mbi yangen icigh u haan we iyol, kua kwagh u cirin ahenga, wa zubu sha ave, kua ikondo i elemen, shi wa akôv a yisan angahar kuan agongo la. U sha unyiin, sugh icigh kin shighe u ahumbe a taver ga la tseegh, man shi ura kpa u tese ikav u nôôn ga yô. Er ashe i suen icigh you kua zwa na tsembelee, sha er ia nô iwasen sha tom wou dedoo yô. U sha utaan, ior mba ve lu a ikav mbi huan sha u yangen icigh u haan ve iyol ga yô, ve de ze ikua shighe u i lu suen icigh kin ga. U sha ataratar, ka mba ve zua a ityesen sha kwagh u icigh-ki-suen ityough tseegh ve er tom a ki ye. Mbayev ve de numben shin benden a icigh kin mayange ga. Akpa cii a gbilinigh shin akpana cii, gba u mbayev vea ze ikua a icigh-ki-suen ityough tsô kpaa ga. U sha utaankaruhar, zum u u lu eren tom a icigh kin yô, de ye kwagh ga, de me kwagh ga, shin tar av kpaa ga. U sha anigheni, hemba ken inja u hiden a akpa a gbilinigh, man za nan sha ikev i mba ngohol akaa a i gba iyol kera, kpa a fatyô u van a zayol la. Aluer u tser a imbajiir ne ga yô, er akpe a cii a gbilinigh kwa tar, pev shin ityô na sha kusa shin anar u horon zwa, man i shin inya, kpa i de lu ikua a mngerem er ifi, kungwa, shin hen pe i eren kwaghyan ga. I yila shin inya, i za i kuma er a fatyô u shi duen sha zum u i lu sharen tom ga yô. U sha utaankarunyiin, mayange de haan mngerem, mkurem, shin nyi ityôkwagh man cii ken akpe a cii a gbilinigh la ga. U sha pue, zum u er tom a ashe i suen icigh kin u bee yô, kile i ken ityev je, tsenda mngerem la kera, hemban je yô, ikua ikua a ijiir i u er tom a icigh kin la, shi de lu shin akpa kpaa ga. U sha 11, zum u u sue icigh kin u bee yô, ôôn iyol man musan akondo ou cii man u ya shin u ma kwagh ye. U sha 12, aluer icigh kin bende u sha ashe shin sha kwavyolough yô, ôô sha mnger zan zan i kuma minti 10 nahan. U sha 13, aluer u er tom a icigh kin u bee, man zungu karen we, shin u vôr yô, de me atumba ga, de me mkurem ma nyian kpaa ga, de yaven ga, za ken iyou cii, za a ikpe i icigh ki la hen iyou cii, da tese ortwer sha er a er u twer u sha inja yô. Loho ne due hen International Institute of Tropical Agriculture, IITA.